Ofet, 1 er dimatin, mo leve, mo santi enn loder lafime dan lakaz. Mo leve, mo ti panse gaz. Ler mo tcheke, be ofet pa gaz, la mo lev mo misie. Mo dir li, lizinn CMT pe pran dife. Premie zafer ki mo fer, mo atrap mo telefonn, mo telefonn ponpie. Ponpie dir mwa ki kote sa. Mo explik zot ki kote, zot inn vini. Me selman sa lafime la ti pe, ofet nou ti pe extra trangle. Ti pe bril nou lizie, nou bizin sorti kouma mem, nou galoupe, nou ale. Enn sel kestion mo ti anvi poze, mo ti anvi koumadir, anfin, nou al lopital, dokter, koumadir, inn konsilte mo bann zanfan, mo ti anvi koumadir nou gagn lot, enn dokter, sipa li vinn dan landrwa isi, li rekonsilte nou bann zanfan. Pa kone parski nou respir sa la. Parski lopital, nou met gaz. Li donn nou, nou gran dimoun, li donn nou medsinn. Be zanfan, zot pa donn medsinn. Ou pe konpran, mo ti anvi gagn enn dokter, wi. Admet bann zanfan. Wi, pou admet. Nou vwazin pe galoupe lor sime, pe kriye, sorti dan lakaz, sorti, nou pe gete. Anmemtan, nou sote devan tou dan nou lakour, dan nou lakaz. Inn bien nwar, pa pe trouv nanye, nou bizin pran zanfan galoupe, mo ena enn zanfan 4 an. Lerla enn garson inn vini ed mwa, mo ena enn lot 10 an, li galoupe, li pran tifi la, li galoupe, li sorti, li ale. Mo gran bann inn pran, inn ale tou, mo ena de ti baba kot nou. Mo ena de deser kot mwa, mo pe swiv zanfan. Zot tou inn galoupe, inn sorti, nou ale, nou galoup pie ni, parski nou pa kapav met savat nanye. Sitan pa pe trouv nanye, ala lafime la pe fatig nou, lizie, lagorz, tou pe sere, pa pe kapav. Lerla lapolis inn koumans vini. Ver ki ler ponpie ti inn vini, an? Ver ki ler ponpie ti vini? Ver 1 er edmi, 1 er edmi, 2 er, ponpie inn koumans vini, lapolis, tousala. Nou galoupe, inn dir nou pran kote laba, sa pou eklate. Vreman, sa inn eklate, inn fer boum. Tou dimoun inn sove, enn parti inn al bor lamer, enn tom san konesans laba. Lerla lanbilans inn vini, lerla inn pran tou dimoun, inn al lopital. Laba nou gagn nou bann swin. Me eski ziska ler, ofet, zot inn gagn enn explikasion koumsi bien konkre de responsab de lizinn la? Non, li pa ankor donn nou enn soz, anfin, definitivman, li pa ankor donn nou enn soz final. La pa kone, nou atann. Lapolis ti a fizi tou. An pansan ki wi, an pansan ki, koumadir, nou pe vinn kraz lizinn. Nou pa pe vinn kraz lizinn, nou ti pe demann enn led akoz nou bann zanfan, parski bann zanfan pa pe kapav respire. Ena inn tom san konesans, ena dimoun tom, madam la so tifi inn tom san konesans, deza li deryer, li lopital. Li pa pe kapav respire. Lezot, zot pe panse ki nou pe vinn lager. Nou pa pe vinn lager, nou bizin rod nou drwa, parski si nou perdi enn zanfan la, li pa fasil pou nou. Imazinn ou konbien zanfan ena dan sa sime la. Li pa fasil. E zot pe tir fizi ar nou, pe pran matrak, pe rod bate, tou.